jadą, jadą tu mi kopyt głos kujawska ciemna puszcza. Jadą, jadą po imperium, choć skapciałe nie odpuszcza, nie odpuszcza. Już wjeżdżają w koronowskich bagien wstrętny klajster gęsty. Pewni swego poprowadzi ich Michał Kyśmajster i chęć zemsty. W dali koronowskich wiesz sylweta, kity hełmów drżą jak galareta. Z koni zsiada i się skrada, aż pod mur krzyżacka tłuszcza. Tu zdrada, bełtów deszcz na karki im się spuszcza. Boża kara słuszna. Wycofują się krzyżaki skokiem na rumaki prędkim, a za nimi gonią nasi i sędziwy i nałęcz i chęć zemsty. I jak się zetną we fachowym starciu, jedna strona będzie na wymarciu. Nasi walić chcą, lecz patrzą w szok zupełny ani słówka, bo to nie krzyżacy są, lecz międzynarodówka, międzynarodówka. Angielczyki, żabojedzi, Niemce, nie krzyżackiej rasy. Co za czasy, znów sąsiedzi nas zdradzili, psia krew, co za czasy. Ale zobaczycie podłe draby, pokażemy, gdzie zimują żaby. Wnet zaczęła się przepierka, trupów stosy rosną co krok. A wtem Angielczyków poseł chce rozejmu na 5 o'clock, na 5 o'clock. Czemu nie sędziwuj rzeczy, zatem rozejm krótki nastał. Angielczycy żłopią czaj, sędziwuj zaś z Kyśmajstrem Bruderszafta. Europejska przecie to zabawa, przed zabójstwem pogadać wypada. Ktoś ty jest, Jan jest sędziwy i wojewoda wielkopolski. A Jan jest Kyśmajster Misiel, jadowity Niemiec wściekły, antypolski. Powiedz sędziwoju, czyś ty jest pra szczurem Jarka. Jestem, a tyś jest Kyśmajstrze, prawuję Donalda Bismarka. Te słowa miecze wyszarpnęli i szatkować znowu się zaczęli. Lecz przepierki, kraniec bliski, łamią się krzyżackie szyki. Do niewoli lub do ziemi idą żabojedzi Niemce, Angielczyki. Nasi troczą ich za brody, lecz poza tym honorowo. Angielczyków, żabojedów uwalniają na rycerskie słowo. Nim zaś wrócą w żabojeckie kraje, król Jagiełło ucztę dla nich daje. Jedzą, jedzą, piją, piją, choć na ustach lekka pianka. A Kyśmajster wznosi toast, chociaż trochę nie do twarzy mu w kajdankach. Zacni dzielni wy Polacy, nie zła waszych rąk robota. Teraz będzie cacy, damy wam nagrodę imienia Karola Młota. Tak Jagiełłę ujął tym za serce, że Malborka nie szturmował więcej.